Hola, ¿qué tal? Yo soy Luzma y la receta de hoy está deli. Hicimos unos tacos de camarón y pescado rebozados que quedan buenísimos y súper fácil. Aquí está la lista de los ingredientes que necesitan para hacer el pescado y camarón rebozado y esta es la lista de los ingredientes de la guarnición que desde luego le pueden agregar más al gusto. Vamos a empezar haciendo la mezcla para el rebozado, que es poner en un tazón la harina de trigo, la harina de arroz, el polvo de hornear y la vamos a mezclar. Vamos a sazonar con ajo seco molido, pimienta negra molida, sal al gusto y media cucharadita de mostaza o más si les gusta más fuerte el sabor de la mostaza. Un huevo crudo y el agua mineral. Yo utilicé 3/4 de taza, pero pudiera ser que lleguemos a necesitar un poco más según el clima. Empezamos mezclando suavemente y luego ya batimos con más energía. Yo agregué un poquito más de agua mineral porque estaba muy espeso. Esto ya que tiene una consistencia como de atolito para hot cakes, lo vamos a reposar 30 minutos y nos vamos a preparar el pescado. Esto es lomos de lenguado, pero pueden usar la clase de pescado que les guste. Vamos a hacer unas tiritas delgaditas y pequeñas para poderlas acomodar en los tacos. Ahorita les muestro cómo. No soy experta fileteando, pero pues más o menos me salen. Así está, así de gruesa. Tenemos las tiritas ya listas, preparadas y vamos a poner sal de mar al gusto y las vamos a reposar en lo que lavamos y abrimos en mariposa los camarones. También les vamos a poner sal de mar, procurando que no tengan agua. Cuando tenga media hora nuestra masa, vamos a poner ahí los camarones todos. Yo los pongo de uno por uno para que no se me vayan a quedar pegados y que cada uno se envuelva muy bien en la mezcla para rebozo. Como son poquitos en esta ocasión, bueno, pues en el mismo tazón, ya que acabé de poner los camarones, hago un espacio y pongo las tiras de pescado que siempre son de manejo más delicado, que se pueden romper fácilmente si las manejamos con brusquedad. Entonces hay que poner las tiritas de pescado más suavecitas. Si van a hacer una cantidad muy grande, bueno, pues primero pueden poner el pescado y luego el camarón o al revés, como quieran. Y nos vamos a calentar aceite en una sartén. Yo usé aceite de canola, que es mi favorito. Y aquí vamos a freír primero las tiras de pescado. Una vez que tienen toda la orilla doradita, los vamos a voltear. Yo estuve moviendo la sartén para que se estuviera bañando las tiritas de pescado con el aceite y fuera fácil voltearlas. Las sacamos y las escurrimos en un papel absorbente y ponemos después los camarones. Los camarones se tardan un poquito más en estar listos para voltear que las tiritas de pescado, porque las tiritas iban muy delgaditas. Y bueno, el procedimiento es el mismo. Ya que tienen toda la orilla doradita, los camarones los volteamos y esperamos a que se frían por el otro lado. Y las tiritas de pescado que quitamos al inicio las pusimos en lo que quedó de mezcla para rebozo. Hicimos una tortilla grande y ya estuvo. Y haz los tacos. Tenemos las tortillas calientitas y vamos a hacernos aquí los tacos con col, su salsa mexicana, pico de gallo, aderezo, puede ser aderezo normal o con mayonesa. Esta salsita que la hacemos especial para estos tacos, mañana les pongo la receta, primero Dios. Y también su salsa picante si quieren, salsa inglesa, salsa de soya, ensalada de zanahoria, que también les voy a poner la receta en estos días. Y provechito. Van a ver qué rico comen. Y desde mi cocina le mando un saludo y un abrazo grande, grande, grande hasta el Estado de México a nuestras amigas Saidel Vidal Hernández y Alejandra Bravo Alvarado. Muchas gracias, chicas, por acompañarnos. Y les pido que nos regalen un me gusta para este video, que dejen algún comentario si tienen algo que decir, que nos recomienden, que compartan el video con amigos, con familiares y también están invitadísimos a suscribirse si todavía no se han suscrito.
Un abrazo. Bye.